Bon. Wakomori watukufu wa djamalifu, ngamumnikoni ze ntosa za kiislamu. Mwenyezi Mungu ngudjo mtukuzani, yamrendeni wana maislamu, Mwenyezi Mungu yaheze ntsi yahatru dju. Yairende ntsi ya maislamu. Yaitukuze. Isa djinu, tsika udja nike mwana mahangu, Bashar. Apvo hamo mdji wa Dembeni. Amomba Mungu we Bashar pvanu uliyo, Mwenyezi Mungu yahunike utukufu, yahunike biswara ndjema. Sha mwana mmahatru, mdrume hatru Bashari, wapvo hamo mdji wa Dembeni. Karidjaka udja sha ridja rika rido rekebeshana. Ngarunguzanao pvanu, amastehi na ajabu. Sha nge bidi yo eka ridja pvanu, rido stehi wo waritrendeya. Rido nika sheo wo waritrendeya. Hauka ngamfikiri hama bo Bashari ngapvo siku, navumbua mzimba, uhimi kwa ufanya droit de réponse katsi vumbua mzimba. Ne katsi vumbua mzimba, ndjadi ya mzimba. Wewe ndo hima uka udja undjibu bo Bashari. Nami, ngamdjoka uli hasara. Oka mzimba, on s'entend très bien avec lui, si ulauliana, si uhadisi. Apvo nge eka mndru hadja ngudjo adjibulie mndru, sha maudu, mndru kaka unu haya kaye, mndru ola tsimdjibulia, sha ngwe mmani ne mndru ola. Sha tsika udja nirekebeshane mwana mmahangu Bashar, ka huripara harumwa wadaha. Owadaha wawandisa hindri, ndo wadaha wawandisa wa Maître Mahamoud, mtukufu, mdjamalifu na fahami, na Usufa Muhadi Bwana. Rika udja pvanu ruhambe ka ngarandzo rihusangiye owadaha waho wahuhimisa uka kuna udjua. Wambe uhimisa wadaha, kudja hantsi shino, kudja hantsi mitsi. Ngarwana ubwana ndzima, bo Bashar mwana mmahangu. Sha nge bidi yo. Pvo wahamba ngawe na wadaha, urawo, kuna udjua hurawe she. Urereye, ridje rihure nasi nawe. Hauka kuna udjua hamba, ulalika ondro wadaha kudja pveho mtsi, kudja pvehe shino. Apvo wotsi wadaha bo mwana mmahangu Bashari. Na zasa tsena, hauka uko urongoa wamba kana, eni wakati mdjomba aho, mbaba aho, Athumani Azali, yalala yadjuha yo uzisa ka, e mwana Mdembeni ola kadjatowa dossier. Badi pvale mana Athumani yadjuha pvo tasi ya uzisa ka, e Bashari kadjatowa dossier mwana Mdembeni ola, akaele namna wahamba. Sha ndapvo djoka hahuta hazini. Apvo lazimu pvo yahuta hazini, lazimu yadjuwe pvo tasi yadjuwe. Est-ce que udja hazini au kudjadja? Yo nde namna patron. Patron eka adjuwa pvo tasi, il faut yauzise, est-ce que employé wahe wadja hazini au kwadjadja? Apvo nge, mwana mmahangu Bashari, wapvo hamo mdji wa Dembeni ya Mbadjini, mtukufu. Sisi eka rihimi pvanu ngarambao, si karudo hamba ndrabo. Sha si hwambe ezipvirao wanadamu wazionao. Ayi nde daula assassinat, watso mahakama. Ndo widzi, watso mahakama. Nde sharia sharariwa, watso mahakama. Sha sisi, hoyakize mndru kahibi. Hauhende hahadisi na wandru, hama nde namna wadji exprimer yapvo. Ngarandzo bo Bashari, usiso mtsi, ne shino, rihusaidie mbwana. Hauka karina hudjua husaidie mbwana inu, raha kudja ronese ze preuve za wanadamu wanu. Hauka nge bidi yo. Ka mndru hadja pvanu ngurongoo, nge mndru yake sûr nizo yambao. Ili hindri maudu pvatsodjo buha mndru hala umu mndru, au hamba ngwambo ndrabo. Apvo nge bo Bashari, tsono Mahamoud afanye interview yahe. Tsina udja pvanu nambe, sha tsika hudjani, e kutsunlaliko wadaha wahimisa urawo Dar es Salaam. Parce que ka mndru ahimise shinu, mwana mmahangu, mndru ahimise mitsi miraru. Apvo kuna udjua, ushemeze wadaha ka ngawe na wadaha, kakute mitsi ne shinu. Yapvo fasira pvwendo. Ronese dossier ya wanadamu wa wavumbua wanu. Hauka ngami sûr bo Bashari. Ila kudjatsoka ntsi wa rêve. Jamais. Hauka ngarambulanao. Ango mwana mmahangu Bashari. Ka mndru hadja himi pvanu, kadjwambe ezilio wanadamu wazionao. Wakati yo mndru kana ula hitima, kana ula badiri. Raha no mndru djamba kana ngami na confirmation, parce que pvanu dji dua, Komori ngono hama dua, inu mba indru titi. Na pvanu mtsidiwaze bo wa Komori. Rizalwa he shahadja, ngarihombo Mngu rife he shahadja. Amwe ubashari. Djaka udja niwambe kana ufanya ndro parce que ye haina mndru ngena comportement yahe. Sha mbapvi nidjuwao, uka urongowa amba kana, Athumani mdjomba wahe inu wakati yadjuha, yo uzisa ka, e bwana mdebe no la kadjatowa information. Baadi Azali hautra hazini, apvo lazimu bo Azali hautra hazini, lazimu yedjo pvo tasi yadjuwe, ani ubale programme yahe ya semaine, uipublie wandru waione. Mimi Azali kadjanitra hazini. Sha tsi mi pvanu. Tant que mi mdzadze nazaya, mi mdzadze nara dandzi. Ngamna hanu le dandzi la wana wa Komori. Na wahibe, watsihibe, on n'a rien à foutre. Hauka ma politiciens wa Komori, ro waka djana, ro waka juzi, ro wandzo wadje, ro walolio, pia wo ma gangsters. She sharimisa pvanu hindri, ndeze haki za kibinadamu. Ndo wana hatru watsiulwawa, hauka etwamaa yahatru, ndo wana. Hauka ntsi itsona mbeu, yo tsi ntsi. Na semana, ramba wapvaha, ndapvo razalwa. Baadi ngariombao Mngu wala rawazaya, ika wadja ono mbizi pvira namna inu wazambe. Apvo nge mwana mmangu Bashari. Tsika udja nupveshe message inu. Ka, wewe wawo ndo wahamba. Ka Athumani yedjo pvo tasi, nguhuziso ka, ai. E mwana mwanamshe wangu la information yatowa hindri. Mi kana udjo pvo tasi, yanuzise information parce que kadjanitra hazini, katsundruma, katsunilipvia nyumba, katsunilipvia mwenje. Apvo nge udjo pvo tasi kana uzisa ka, ai, pvale mwanamshe mwikono la information yatowa hindri. Information to, ndezi twabia mbi, madharau, twabia mbi, waziona zapvira juzi le 6 juillet. Ezi twabia mbi rizifanya, ndizo wana na shuwa huwa ulwa wao, warolo hitswa, watsomba ubinadamu harumwa entsi yahatru wakati kao ramba, ipare kasi ma Islam. Apvo nge, bo Basha. Urengo watukufu wa Komori uwaraka fubitsi. Parce que pvala si hudunge namna ukovu mbi wa wandru wanu. Sha bo Basha, eshelea. Bamba Azali yedjo pvo tasi, yo uziswe ndrwa zahe, ele ukadjatowa indrwa djina. Parce que mwe ile kudja yamba bure, wala kudja irongoza wadjinga. Sha ngarandzao, ridjo handza bo mwana mma hatru. Tukufu. Utowe ze information. Utowe ze shahidi, parce que kazina ushahidi, zo kazihamishiha. Apvo usha bo mwandzani wangu, mwana mma hangu. Ridjwa hudjiliya harumwa wadaha, ridje ruhusaidie rire wadaha. Ba wadaha, utsona shino, utsona mitsi, wokorewa. Apvo mwana mma hatru Bashari, hwamba ngaone zishahidi, ngaone ushahidi. Hwamba udjaswiri yapvo. Kangapvo wandru wadungo wenda ohuza Sambi, no wakendro, wake nafasi. Ebe wandru wavumbua wala. Wala wandru wanda wahuze Sambi, na ngo une namna waishiyo. Ntswamini. Apvo nge. Émission yaho wanikiwa, kedja réussite. Bo mwana mma hangu Bashari. Bo Basha. Nyandzo eka mrahima mweze réseaux zinu. Ngwambo yaduhamba nanga mwona we preuve tsa inu. Yo nde namna mdrumme. Ili hindri, sitodjo nda hata zidja mwiso, zidja djuwa, ma nde namna zahadja zinu. Apvo nge, bo Basha urenika dossier, eka ngwandzo djeri hime ruhusa ngiye, ngandzo utowe dossier, uonese. Hauka ndo kwamba ndizo nge bidi udo filme wandru wanu. Waono wakati wendao, hau ndo waniko ze dossier ubale udje ndo wakati ridjo djuwa ka kweli, amwe réseaux zinu uhima apvo ambao, ngwambo za kweli. Sha eka karidjaona dossier. Kudjatowa ze dossier za Mahamudu, ne za Yusufa Mhadi Bwana. Na Fahami Said Ibrahim. Ba yapvo bo mwana mma hatru, apvo ridjuwa kana zinu wahime pvanu pia wakahamba pvala uka usandie le djamvi la Azali. Hama nde namna wadja haiwa mabakana, kapvatsi mdru udongo ishilio itso tsi ndawe. Rikubali. Sisi pia kapvatsi hata mdru riono pvanu, ndawe we tso ndo tsongo wone habari. Sha mfikiri hama ho Mtsandzani hunu ritrende ridhubu raha nawe. Hauka si randisa rangu 2019. Wewe, ukahandisa 2003, 2023 ndo wakaundjia sisi. Yapvo sisi ngasina diplôme, même ngauna diplôme, parce que wanadamu wanu warongoa wanu wenshi na uyenshi ngwadjuwe ze arguments zawo. Sha, wadoka limite, parce que ndrabo, zo nda hata zita mdru ajalini. Nge bidjo ka mdru ngwambo ngudjo pvanu yatowe ressource, zidoka na preuve. Mi ntsina paro dja wana be mdrabo, hauka mimi, mi tsi mdru wa ezi, wanadamu wanu mi tsitsaha niwadjuwe, mi tsi mdru wa siasa, mi tsidji mdru wa siasa, parce que ngaridjoka haina mdru, mwana Mkomori. Yandjia mwa siasa, yandjia mwa djumba, ya fréquenter ro, kaya ro walio, uwo mnafiki. Sha mimi, mi tsi mnafiki, hauka mimi tsidji mdru wa siasa, hata yo fanana hindri. Mesha nimisa pvanu, ndo udjayi haki ya wana Komori. Sha, eka zidja, mdru hadja pvanu hamba ndrongo ngarandzo mdru adotowe ze preuve. Yo ndo ridjonesa, ka kweli we mwanamme. Kweli, we mwanamme wa bwana, kweli we mwanadamu, usuive, udungo dossier hama nde mwanamme hangu Badrudini. Hauka ngwamono Badrudini. Eni yafanya opia yotowe ze preuve. Ngamwona ujuzi, Madame Hôtesse, sha hata wandru wakada mfanya massage, watowa hawaono, ila ndiyo randzawo. Apvo nge. Bashari, uhimisa wadaha, sho wadaha waho uwo, kotsina mtsi, kotsina shino. Yapvo tsika udja nuhambe kana, siso mtsi, ne shino, ruhusaindiye. Sha kena ukiri udjapvo, hande, ngauna confirmation na sira karidjaona. Enlève le dossier. Ba le dossier udje una wakati ngaridjo usaidia, e mbwana. Sha, ukaurongwa yapvo. Mbanza ali afumanye djovo tasi. Ye djuha. Yo uzisa kaye mwana mshe wangu mdebe ndo la waka djatowa dossier. Badi yapvo mana yadjo udjuwa ya uzisa kana kudjatowa dossier, badi yapvo ufanywa hazi na una yaye. Apvo lazimu patron yadodjuwa ka emdru hazi hangu ola hadja. Est-ce que hadja hamba la information? Pvanu apvo wewe bo Bashari utsodjifunga wawe mwenye, bo mwana mma hangu nutukuzao. Apvo, ngamzio pvanu, amombo Mungu, e dossier ya Fahami na Mahamudu, na Somadi bwana witowe, wanadamu waone, opvahanu wakahenda, wanikwe mapesa, ne somu yahe mapesa, no wandru wakawanike mapesa. Wakati yo ngarudja ruhusaindiye, eka kudja bale shino, ngaridjo bale shino ne mitsi ridje ridube rire, rike Mtsandzani na sina obo mwana mma hatru. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngamombo Mungu, wandru mahangu, wadjomba hangu, wambiwe ze ndrongo zinu, pvawo, wabale ze preuve, warere, ridjo hwima pvatru, rambi, hauka karina ukubali wandru mahatru na wadjomba hatru, wandru wanashe wao wadje pvanu wadowateza sheri rikubali. Non. Na pvwake limite, parce que Azali pilote woyi, woyi président. Eka ngarindjia harumwa daula, na rindjia mwa daula, karitsina droit ya udja ratake wandru watsona ezi. Owalo ne ezi, wao ndo walazimu ridje pvanu riwatake. Hata wakati ya ezi nidjo roha. Wala wadje watsanganyiha, nde ridjoka udja rikentsi rimuzise nika. Eba lo wakati mwakaya, ye mfanya, hata leo mwandzo mdje mdjiye tsena. Yo ni namna yaka lazimu ridje riuzise. Apvo nge. Ngarombo Mungu Bashari, mwana mma hangu nutukuzao. Usise shino, ne mitsi, e shino ne mitsi ndri. Ndo bale dossier. Ndo bale fedha mapesa wanikiwa. Ndo uronese ze banki mapesa ni Mahamudu na Somadi bwana na Fahami watria. Ndo uronesa owandru kando wawanike mapesa. Uronese ze ressources. Wakati yo ngarudjo kubali ka we mwana wa bwana. Wakati yo karina udja tsena, nemu. Ya uka udjwamba Azali ye djubo tase nguziso, kahe pvale mwana mdembe nula, kadjatowa dossier. Parce que, hein? Tu as compris, frère, hein? Apvo nge. E dossier ni mana utsitowa hale hindri. Sha wakantsi hata leo mfumoraru. Nge udjo itowe. Parce que on est tout compris. Tu as compris, frère? Apvo ngamumbushiriyo bahati ndjema na bonne continuation. Sha ngarilindao uritole eze ressources. Ngarandzo ezo dossier, au ke kamdja déposer dossier e préfecture, nde ngutsaho ena séjour kadjanikiwa. Mdru djafanya recours. Apvo ngarilindao e recours yaho bo mwana mma hatru. Au uronese ka est-ce que e dossier idéposewa, ireiswa, au kaidja reiswa. Sha karitsutsaha kana udjo hamba udéposer dossier, na pvo karidja mne dossier. Yapvo karina ukubali. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mumbushiriyo pvanu uliyo, ucontinuer combat, ba omtsine shino shahaho ngarilindao udjo. Na pvanu ngebidi urisiswe eshino ne mitsi. Ridje rizino wadaha wakati ndo ngaridjo husangie mbwana. Sha ngarandzo nde ya kweli, nde mbwana ya kweli. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mumbo Mngu pvanu uliyo. Mnyezi Mngu ya uhentsi na mu ufikiri, ubale ze ressources, neze shahidi, neze nshahidi urere bo mwana mma hatru. Apvo bahati ndjema na mtsana mwema wa hairi.